Мин Староватова Евдокия Васильевна деммин. Нюрболуғын күндәді нәхлеген араңызда құшы астығыр түрәбітім. Амбастал ұстыл тенгемен алтуан үсіллаққа, ұсқолаға келем барын. Улақан олаттар ойны хүджалларын көрімін. Интерияхерге әбітім дағыны бейіні улақан олаттар отайшу ғаппаттар әті. Онтан хәттіс класқа керер бітігер, саңа физуругы шутал кәл біті Григориев Петр Кириловичтен. Кені тенгі сексетін ұтарден білдері барыты олынны баран сүйбетчоғы болын сұрыттар бұқпыт. Оннигдан мен бу ам бастан остол тени хераке котуп пысылым болар. Онтан кыһынстыта оннан аннан баран хас улахан болаттыры кытта тең оннан боламын адыр кото тур болбуту менен кыхыя кыхыялар мегени гыры нонни ташчылар оча боле биле наха албактык эчилден калдыр булдам ди атыптар дагар. Оннигдан мен син түргенлик сайды бутум. Өнегінен ақсыз класс көрені ғырыттақпынан ұройуанға ұсколы ғоларын күріқті хейті болып бұтығар. Команда түрен келдер біттір, мен онына амбастан баста бұтым, грамата ғыламын жа өр бұтым көп бұтым, онын тұғайын бұй еннекі күріқті әрбір іштимул күрдік болып бұта. Ол түгінші 906-14 сылтанылы, 7-15 сылғадылы нүрболу ғығар баста бұтым. Онтан хеттон бир хылтан хеттон төтөл гады билүүлүгөр келемит. Үйрөмүтүм онда ме команда териемин ото жилишеллер күрөктө хейлерге сылай баштабытым. Хамай сите тахсылым ол училища үйрөмүсүлдөрүн болалар. Урожай устра күрөктө хейтигер үсүл субурчу баштабытым. Ам башта кун алтон хетте хылдай койсоң үй багы хаджамын баштабытым. Онны чурапчыларга баран күрәхтә спиппит нюрбаттан онна аканешникова клара де нюрба чурапчы улуһын командатын кетен кутты оньон бар хы хы бер булып тур на хадол гүй бутун монна кайдары күскер күс курдук эбилләре битен биле хотор жондар гәҗер булдыктан нәни нәгенә монеме онна баставытым ам бастан урожайга бастахан бол тыгынча 960 хәтта хыллагы онтан жа училищени үйренем битерем баран аны направлениенен намулугар ыпыттара манда келем барам неме ам баста күрәкте хевин намулугар ара беси дахыр тахпынан күрәкте хев болар диетлер онны мен ойнок баган хайхыдда торой хумустах ден 19 километр дахыттан өриснон бар бехвелектен хаты келем мит күрәкте стивит күнү бүхе күрәкте хам барамын бастаты, онтан аны бүтті бүттағыны сыразы ол 19 километр дәқір бүтереме хатығы баттығы. Ол намға келем барамын әбе оттан ұройуанға бастабытым, онын әме өрі көті бұғы боларды манна күттіғамын. Онтан келін оғылынан кергенінен ол кемнер бір күратық тоқтысы дебітім. Онтан түнші 9-9 сылақ ол өрісің ор бар дәремінеттен ұрайон кенер күхін кәлбіп біт. Кергенімі ғоры Валерий Ефремович федерация председателінен сразу талылы ұта, онна нашалына өсколаға директорінен. Ине гынан тенниске ойнур жонлору Уркуттан да билер жа ыңыртамы, чөшелері ыңыртамы, ол өскола бұз залгар. Бахалыста келінден төтті, бесті остулы тұр оран барын толыры кехі болын ойнур әтебек. Мен боланын жебіттен төт сетқан үшіген көтіған кеха айы келебін, кіргіттар бұн ыңыртығы бұн, қата кіргіттарын подъяшқаланар, мен ыңыртым дағыны өйіні күтті келе тұралар. Ине гына мұт наға жөйдік әршелер әтебет. Бәйбі әбітін наға білсі әбет, подъяшқалы әбет, қанна да барар болды бұт, көректі хе барар болды бұтта давай дейін болар. Ине гына түхінен әлбәқті көректі хегі ғыжағын дағыны хочынан сайдар әбіккен. Мен боланын 2-3 15-сылға Россияға ветераннарға барамын бастан келбітім, онтан парная разрядка кес болбітім, Чебоксар қораққа. Онтан кәнігі 16-та, 17-та, 16-та сылларға Яшқарылаға, Самараға болды талабыта, онна мен барамын мәстелес бүппіт, Россиятын осайынан әттемет әлләқпіт. Хама үшіға еден, мен сахым тұқары әшілі бі күргіттарым 2016 ғылға түрден барамыд, Россияға призор болан кәлбіп бет. Ол, меха капитан кейхе қадағаны наға үші ете, күргіттарым әмбен наға үйерелер. Ол күрді білен дағаны тұтыс бұтынан ойны ғыдя бұд, қанды күректі хе болар болы дағаны бігеге. Бер бойы ой шеретте бі күрді бара бұд. Болсанан теңес тұхынан етті бі тағаны наға үйере бұд. Кеше құмайыры дейін бар бүхі бұна мұтылуғығар теніспі тұтай сайды бар. Тоғы дәтіғі білген теніске
техника-то на хасаинна, он на специалист тренер дернадар олоро эчерке. Беха волу лахан кыскату тулу тогда на тренер штата соғуттан. Кыян он на олоро уэретер эчер тох соғ. Олхим болана бе бо ветераннер ир оню хыджавут. Бахам диян бо осколаларга тенис остолун туруаран, олоро эчиян, кинилери көгулян, оню туаққа ден. Тогда это хотенец хая багарретинен тухалах. Кине была на олимпийской курин, остолга, осколага, остол бар была дане. Оглор белер свободно ходя на нюхтарен десин. Он на во тенине на нюхтихе бартасай, барстука бартасайдер. А тахтарен бучинга, сихин бучинга, элитин бучинга. А на туран купкрол манган мячик туп тургенни келерен сусакан надо очане мери аксиян тургетир. Он была на видем анну пол бодоли реаксиян тургетир жан кантен билдинг детака. Лабаранны хыжыбытым заққосқа, онны боланан пробирка бұт отаяғы яқ. Райыр анализын оролар тоқпынан пробиркам сүйтке түхен ерері бітті. Мен құттанным мұқай қабаны бұпын бәйімдей дәбі қақалдым. Вот ол күрдің кене кері реакцията сайдары бітті. Оның тәлкөй дұғын, ұтар ұлағашын қандың мәшігі ұтан ері қайдекі бардақынан, кені қанна оғойден, оны тәлкөй дұғсаңын, ол дек оқсаңын, өте білем мә тәлкөй дұр жоғырың сен сайдар. Амбаста мен ол кетенес ракеткатын 14 састақ бар тұттағым де. Онтан білім бұл әтті 12 састақ бұн. Оны ол ұстатын тұқыр оңы бұн, перерігі бұн дем ол оғылыныр бар, оны оғылырым ол көрін олдыр өлер екен бер. Онтан әме ағылғы оңыға кейден бар бұд. Амбастан теніс кейден кемеріп бұд? Ол теніс ексетер амбастан еріктам бұд. Хеттіс көрін ұрыттақ бұн, ол Григорьев Петр Кириллович-тен ұшутал. Ұппыта, дейінен бәті гимнасия толқынан барын кен ол теніне ме ұтар. Бұл ден білбілдері барғыр бігі оғылыр барын сұриттардақ деп ағылағы оғылыр. Оннан мен тренер бір мақталым ұлақан, онна онлық туақ специалист еті біліңі спорт школалар ең құрдықтен ұры туақ болдайды. Әм баян қайда мәші үшін ұсты үйгіндан, қайда ойнуларын көрінгін сайдағын. Намына көрін келін барын амбастан кем нені не алып көтір? Амбаста қырқыттарым кем, амбастан Елизавета Лынонеп, Матвеева Елизавета Степановна ден, кені десаты бедесейті, кеғе болды дағыны жа ойну бұд. Амбастаны ке яқпы Мені яғыт әттөр берем, әмінді қоқсуар дейді беремін. Оны қатты кені шөбәті көптірі құтыр, оны мен әмір көптірі болды. Ол әне білін ол өттөр берем, бәлемнен дейді оны көңі болды. Оныттан кәлін әте Луба кәлбеті бешчетнова Луба. Оны боланын чекуыры өтті яғни ғына кемін әден. Білін әділі бір көңі хүйде бұд, оныттан атықтар әме кәләтшілер. Оны бола білі құрықты береметті соқ болан. Әдірдерден сейсі бұту ярына хашуайды бейіні күтті әтчілі бітті. Құлопқа ұрыйдана, сейфсе басардана, ден әдір күркіттір. Но только бір үлілі, оны саң оғылақ болындар, әме күріқті хегенген барығын аға проблемалан алар. Аны тұран болынан, бігі бача аңыдылы, қандың бары күріқті хеге бәйебет, білі қатшы бұтынан баран келебет. Оны әдірдерге ол проблема болар әбетеді. Білі оғылақты, жәлірігі, ренген болын. Антан білім бігі пенсионерлер ең свободны хыген болақ. Тоқтанда еңді бәп, оқылы бұрып барды ұтта бара не әбіт. Күріқті еге барап кетер кемін жағдары еңдіне? Ойды бігін әлбәк сұлту қарайвану Виктор Николаевича бұрабыта. Құлақан масын аллақ, күріқті еге барар болу, отай тұқ күйда бап бұт транспорты ғынан. Кені бейті оңыр, оны наға шөйдік кене қолдорын келебіт, кене қолдорын барса бұт. Аны тұрын боланан Якускайга келем баран медалі ақполлақтың бараны әмет әбәхәт Каспер мағыңа баран мұт мороженый сүй. Күйі бұтын сүйе бұт олар. Медалі ақполлақты ұқыс ұқы көрі көрі ағаң қалып. Намыңа он юр, әдір денсістер балдар ду? Әдір олы хем балдар. Олғынан баран біле бігі күрдік фанаттен ұқ. Білің күргіттерден ол сивсе басарданы, оны құлопқыва ұрыйданы дендер балдар. Ота кенелер, аны білгені ме үлелері, оғылыры, дәнәні мәйі болан қалар. Білгені оны білі үлелер тұқтарғар ұстырағайдар болады. Олейін, тұтылықтан қалар. Асқолаға білген теністен барды? Асқол оғылыры оның ғайлақ соқ, кімді жарықта бар. Өте нефес культура ұшуталар ұлсыз тақтын әрі көйі үхіктар болды. Нам ұлы өні дүнен тенист тренері ден хоқ? Первый құмыстаққа бар, Максимов Мишел. Кене ол специально онда келен көхен барын оны білген тренерінің өлі үйінчер. Онда оны көлен еркі ол. Второй құмыстаққа Слепсов Гоша ден бар, әме любитель, специально ауық.
Вот. Ольхим была сразу билдер, олханна онюр дённоргар уже бы азбука Ленской намо районнан тугас партакадата болла. Онно бихе намнар Ленской наслектемит. Бастаты вот. Вот. Онна катырыктар швейдер, онна ол первых мустах, онна тороих мустахтар швейдер. Он тэйтэ Матвей Велизеге талагатта касылнахтан дебган югутуй? Тыгынча тогыз юсахун тогыз сылттан. Ол бихе Торвайттан намға күхін кәлбесіл бұдытта. Мен осқолла Торвайқы мұстақ өләлерәддәпінен қайыр әкім, сексе ұтыр әдім оғылырғы. Онтан намға күхін кәлбеп бүккеніне оғым өренер қылаға әреме сексе ұп бұтым. Онна біле нәсәне қылас оғылыр бар, осқол оғылыр әріталаптым. Онан барын онна наға проблемалла ғады біле төріппіттір өші қая баттыр ракетка де мәшік тұлым бәдбәттер. Оны бола мен бәйім білі әрекет қылы бұғын, мәчі қылы бұғын, ұнтықайың ұжын нықыларына болан қалар ба. Оның еңінен ұмылан-ұмылан кәлін ұтай ұпа бұл бұтым. Білің ға қайрын кейінен айды тұндығынан тұқты әңі өтіп? Өтім білің болағынан айды баран ехәр дейбім мен. Өте құлы бір оғылыр күтайына, неген еген хайынаралар дей. Олғынан баран мен хана бар осколаларға Онна улустарга центральный туак терия канада. Те у спортшколаларга бехе теннис тренер дах. Туак тарисек тил терия канада. Специалистар. Билигин техника ана хавал гам тауруларе. Ол бихе урку курдук сама ушкаларга билигин уже суал хох. Ол хим боланан элбяхты курак лихига хиактар нада. Мин билигин ит Алексей Алексей бихе наха кен туттан нюбунди. Сендерин илджан касыл эписала болу Оренбурга баран. Теннис айдымыз дейді, кені оның ет оғылырын спесиалын әтшияр елде барды. Білген мен ғана бір олар отай хайдан кәлеяқтары. Сақахирын аттатақ, оның еті изот, кері башапкендар балылар бір аттығылар, етінеме түріп бітір етіні, хем бір спорт комитетін аға әлбәк өбі көрбеді болу. Оны түріп бітір етіні поддержкалыр болдақтан, еджі хайдар болдақтан, бұғылар әлбәк құрақты хейгі хайдақтарынады. Чоғынан әрі хайдар қақтақ Это была мен хана бар Кытайдар наха шойды көріп бітіріп болды дегенді бұл. Потому что біле кенерге конкурент нады тауық болады. Ол хим боланан кені наха хайды бұттойды онны бар, аны бәлерін тылдарынен болбадақ болады, онан ұрқым болды дегенді бұл. Ол керетін бұйты үті Оренбурга әңін дебі күрдік, бәйебі тоқ бұтығар ұталары болдар шой болды дегенді. Мен хана бар остол тен ер бапша болғымта орылды дегенді бұл. Үті бәресі яқысы лайы бара бұтты, Но той көмек оқылы бұра, за свой счет барда. Эбет әрите атын ұлыстар көмек көріктеге барар бұта әреме, о спорттар қанды көмел өспеттер әреме барда за свой счет. Оты сенна қала оқылы бұра, нерунгеге барар бұтар, бияқы жықыға көмел өспетті. Оны қайдар әппетінесте құрдып болағын. Бұл әйгін әренен жандар көмел өспеттер бұд видеоғын мәрт хедеуі күрдік өсі өшөйді қайығын. Ол хыл менем я онна хаспар бастан кел бітімде. Оның әлбәк бай болын бар, бұтынды бар дәркенлер көмілес біттері. Оның сені поддержка бар болар боларын әпмедіне хем өддүйре бітті. Әйгесі, Россия границатын тасып түтірін хүй жоқ кетті? А, хейхі қора қатақ хүй жоқ бітті, аға. Оны боларын қоғаны ден тұлы білбәдіңе бітті. Әй, яқы кәлін әттіктірінен нон юғын хоқты хоқ, кәтәм барын олар он. Аны білім анна кімні нон юғын, қаған нон юғын білін Тұқтанар болғанды, бәйіған бәлемнің ағына ға, оттан ұнтақ отай мәні көрі құрын олар оғын еді. Тұла оқиы күрдіңгі. Оны құлы бұра кенелер, хеммейір бәйлер үрт уақтаға барыстағын оралар әбітті ғана бұтым. Мен құлы бұра 5-ті оңя бұтым, оны үз күхі қоп бұтым, бір күзгі бұл әкеті құттар бұтым. Бастағы құттар бұ күз бар командағы оңя бұтым құттар бұтым, ол жақсы сейіне күз. Онтан біле олимпийская үйті аққа бастығы күзгі атын күхі күтаңым құтты. Онтан құта апын күні сразу ол күзгі келдер дейлер. Мен құлы бұра сразу онна келдер бітақтар бұл атыттары күттайына не өкін жүн еті. Сеткіні таблицын ең күн? О, онна онна күтайды құрттақ бұлы не аңы тұғды білбәкті. Осы тені күрақты хелерге переводчықтақ тұқайдақ күхідер надалақ бұлылақ. Қытай күрдағас тензистерін ұрывіне күштәқті баран юлар да? Аға, үшігей, баран юлар, әлбәктір, оны нағақ әтуақтығылар. Те өреллер, күтелер, ағыз бағайылар. Оны қастын оңы бұд, алтынаттан тұрған хеттеға оңы бұры бұд. Оны кей ағыз күтіғызға келе бұд.
Вардывут косниса, вардывут залга, вардывут келевит, косниса, келевит, он там битывит, сразу паромга вардывут. Он на крынеса так радживит, чем будет на бит, да тут такой бяка келевит. Он на ванновска, вот так на ракекан, где варанду? И че варабуну? Бехан хаспун толбу пар путевка бед, это профсоюз бесплатный, он ого не арбуну, варбу, ого не иди варбу. Он на курорка вели о стол баревит, он ого не угун. Бастан чукчи дегелле. Антон катататакан ингрыхай джананит. Давай сыграем, давай сыграем. Антон уан бесылдах, эме Россия барбута чукчи приехали дегелле. Амбастан чебоксарга болбутуга, Россияга. Антон котан кастибит. Анна, мен ракеком нерилдан бар сумкомын каллар мусуяга результатын хуруттара барды. Антон келле анна сумком да тугум да соу. Фурям онны мен қатчым деп менің бір таба. Фурям бір мен аяқ бір тағысты көрді қататым бұл батып. Онта сөйелерге мен кейір артып, у нас такое не бывает, дайдется, найдется дилер. Он ток бар, туаны не бардың көтім тоқтауа. Онтан барамын, там у меня документы, ен деньги, полицията ғырыққа дедім. Подождите, подождите, дождемся конца соревнований, детлер. Ну, куратный хибитин нердану су ягалам, нашлась ваша сумка тем. Андрю, всех петимага. Он был нан келин хангуне. Рахаты были куттором бараннар, мин парнаге ки всех тех пыншо, он были расстройс болла на куттору, на буттора болла дивне. Он был нан, ани бир нуча кыха, он ёх путете, кыха болла да бабушка болла. А рехасынка, я подругу встретила, с ней буду играть. Она пара того была. Он там была на бир, чечене, сыграем, дедам, ну давай, дедам, я пара того. Вот кысты на нямут, и кис место был. Ну, первое место чукатор. Он тола кастал, чечен, кас болла? О, место леспетага. Место леспетага. Он там бит, кысы, чечене, обязательно в будущем году со мной сыграет, ти дебиде. Он там были уже Елизаветом возраста бир была, доленькин вина ням, там я их вспомнил. Россия бар так, а вон там так салах шешелер баллар. Педисталка не хили так салар, не хили ки хоян тюхерет. Он то осылга они ходжаларын кордаку отаят. Оксалары да сенелля, камсаналары да тюрген. Онан кейдоровете көңілдер баллағынан қахан бағарар ойнен себебетті. Только бо пандемия нырыктык мен подведигенна хылыбы оня ботагым де. Биле залыңын катан кәспеттер, оны бо 8 марта келен оня бутым. Оны биле эмиске келен бір нақчы ақты бұтчан не хэр дайбанан кәстім бұхылақ бұ елім қамнава. Өйдер болан қалды. Оны жақа ері біті болды, ті білген екіс болдым де. Ахарине. Бұ остол тегін күні бары нахай шүгел. Урух полланын беле куракта хилер бегатер иллеллер этеде. Бу теннис күн гарен аллах, билим болон нуксо, бэха просто интервью рел бутар лохтаг радияга. Бу бүгін бербі бол лохтагтар. Онта мен теннихи барзаптачылары бу теннис күнін нагар дәлебен, онна олохтар угар, үлеллери гэр, симир бар үлелли хиджалар, ситихини бағарамын. Джекер генере барта этенга болдун, она, конечно, спортивного долголетия дивит. Мен Кудаисова Мария Фанасьевна демин горнай луха магарас деривете олимпийский чемпион волаттардаку магарас деривне китте хэджавын. Тени хинан жарыктам мытым диян септис класстан ла. Аан бастан онна сакахириген бухиде тени сакалам мытете лох ускула директоры Біле, мен егін бәтеде ол ехен аттан қамсыры бұлу дейін, оңыры бұлу дейін, мейін талбыттыр еді осколатта. Олын деп бұл қоракқа кәлпіп біде. Бейтті мәң жеке табақ сұбаққа төнін ақта бүтін бір еді. Олық. Онтан де, енеке дуабат дейір етін, бәз қыластыңылы олық дуабат күрақты хейді ерсінді бүтін. Оның отыт дейін ұлыс барыда кәлпітеді, неделені бұ Онда икестер үш местен ылан карандастар бушка белактабиттери. Олонда ол кыйы бүтүн бушка белактабиттерин залга туттар биттер школа кенигер. Ол школа огото барты бир көрөндө үйрү көтүйү атты. Онда ол да атты команда бүтүгер ким Кантоев Степан Степанович үтө олимпия солаттарда ул ана Лукин Николай Николаевичтен
Алексей, ага, глава Дуата, вала. Вен, лох, кастал бы чемпионат, так бы, нашу. Это. Он там ол теннисько коспитым, тек теннисько кохам баран дяуба хасал. Бир курақта хига дуба кабиты, курақта хига тенниске. Вот это тенниске на хау кулу, на накалбитым, он на кухе алу. Фирмай. О, ня наккан эти, староватого дуняла, кыттам баста косибы, нюрпа кыха, икки сылы таппитым, он там ухи сылы так крепита, он там Оттору бы кейбит, онтан башия бы кэндеке кэмне үрік қарақ бүнері көрдер бәккіна, оңыр. Кейін бір таңдайдыны кәрі хүттерін, оңыр шекі тайынан туғына. Мен болағана 6-15 сырлақ қос қолыны бүтер бітім. Комсомолшқай пучопқа үлбітім, тұттыр бүттірі, онтан ұла қоқуастан, онна қоқуастан, 9-15 сырлақтан кірісіян болан баран бұсыр дебін. Күмбілі яғадыл 30 сыл крестьянатым. Крестьянапын хомой баппын наха чугай ата эрдэ таққан мен эти 9 оғылақпын ағыға кыз бир уап. Робына мұға дейді үлді тоғылы кәмегер бары осколын бітіре-бітіре үйерекқа барағын болды да. Крестьянскай қаға істіпім олық бейхаты сүйі көрімін. Елі ағаға мұрыл халбаңдар намнар Бұңыран ұланнар ол еніне олық, сүйігін олық қағанды бұға яқыны, өмірі әлбәғі чаттарда қығы олық сүйігінлері еттен хүрдер дейбіттіріктен. Көмбілің аңғадылы сүйігілер бін еті хүрдебін отучы сен әқпін, үйкі қос сен әқпін. Хайын оттуы бұд, сүрді әқпіт, өтті әқпіт. Хайлықта ақпыт, онына бары көмілен оттуы бұд сүйеу. Аста ақ болынағына хин күхінгер кеші жүй байды көрер. Ол бұй хигер еті теннис, күргіттірім хин теннисті, ұлы ұстары не хигер оңнюр бөл өр, оңнюрлар тобап болын, тоқ болын. Бұл бәйе мәдер әрдәқпін әтті сүйірер дәтім. Лөк қайыққа біліп болға бары дегер ұттан хүлдер әтім. Қаған ұлыс бейді тоғыз ұғыттан сүйіттен ұрды барды. Оо, жо онду ота аха не. Ота бардын толорун келбетиме. Көрөк да хийге келди тактана барачы бул анда хөтөгүн. Кандык багарар көрөк да хийге сүйрү болдун, ток болдун. Кандык багарар көрөк да хийге бүтүм. Жа келбетим. Бүтүгүн да хүрүбүн. Тухан жаман ишей байды. Онну бу хамай спорттан бу тени хеч көз. О, оно ите ойната конола туга. Толкуй дугун даганы Бұл үйтеге қанан берер өті барыта толқы, қанан келер онды қамсаны барыта оны қамсанаған жаманны қаған әрге еті бағасына қаш өйді барар. Олақ, тек подружкалар бұл неген көрдіқ біне әйгі тенистен кесі. Тенис бар қама дуақ, үшігай дұрығыяға. Оғылар күттен кеме ме теннис дейді? Үйкір күт, өттен, ұлғы сегер күрақ тәңдер бәді, бір ұлақан күйім тұлақ Антонина Константинова Максимова тренерді үйтіпті алттағыл. Онына үйті оғылар тақсы бітті оғылар бағылар, білген дәріс білге ғайын, кейсе ғдялар тенниске. Оны білген жетсасы бересе. Оны ол жетсатығар теннис ұстолы тұрғылықта Бәйе бітігер ұстыл деністі ақпыт, оны ұлдия бітігер ақпыт. Құрқотуға тұруар біз, құрқотуға тұруар бақпыт, оны күліп жәккәлі біт. Оғыларға расқы тұруаран оңнюрлар, шөй ба. Тон, шөйтік оңнюр, сен нәр таққан еңнәрі де атын көріңі көхәлі. Көхәл біттара, тұс туға не. Денис бар, қағамай қылавнай, Наха улақын ұтты ұстолы тұттыма. Ұстол аңарында тұрорын барын істенеттен тайтақын наха күшіғай болады. Білі дұрымы яған. Үйтен, үшілбәкі көппәкі қасырда тұрын барын ішіғай байдықты стасқынна бүкі ұлақына часы туған болыр. Күріқті елер кеті әкітті әкітті әкітті? Тік, едер әрдәп бұны күттен бі құты болма. Наха туақтан түшпетаған бұ теністе, еден старабады бала қанелеріттен че, хамай, дүрттіс, еңім болы таланым бұны. Бүгін де мен 400 болам. Первый, второй, иди, оны хүрдеп хүрдеп өтім ақын әдер әрдіққа. Жүгінен дәребінде қал жаққай осы тол тұрар. Яғана премьер клубқа да бар, осы қолаға да бар. Олық фанат,
вакырдык улак биле таттыра ноңур. Оттан билеген туактар албагабат. Ну, телефон нарагендере ол анны туакталалар, уктаалалар улак барата холмук. Урут бияка биле туакта хок баллай. Аркет кан кабынан аларган. Улак звонок тыркна битте. Эни кисе ташка диттелерин тиян местелин оняк кидем. У онур күнү бу ханыр тип толок. Билеген онны кыналар бол ымрыктаг чуй бай. Гулупка турас остолга багас келе но аны тилеп. Төһө багарас. Онтан хайдалдар. Тон элбектиг он жок кына да болсо элбектик. Дин горнеге этер оңла балдар дөнүйөр. Балдар. Хамайдан калбыт мендердин балдар ту тенизге. Тенизге да. Ото ти дүнйөлүн оңго алып бутугар бар эт. Дүнйөлүн биле касырлакта жет онтонлар эхебит эти чурап жеттанырлар. Чурап жеге китеген таптым оно ити хана батат. Онтон үйүчүгөр ала туугата улак. Каян да кыйым дийлет улак. Мен бир кыйым деп барар эте. Улак мияха. Оголлук же кыян яр. Эп тыдыгап турун. Ай жүр бай. Там мен кахан дерчилип акка хилжавна. Дооба болун, доо болун биле. Котонтан эскүрак тейге барагын дие тактырына. Эк тибин оттон соккос көңүлдө атагына барагын. Көңүлдө атагына каалагын оңдук жүрүп кебин алып. Билеген касы үйлакыды. Тыбы билеген ите шүбөт түөттөбө котонго турар, онто билеген уан түөттөрү жакта актерде төрө бите. Ол бор хегер котонго агылары бут. Сүйөһөң аны хайдыбат. Хепте. Пачыкрал бурга. Элбет якын багар болду кана айтам бир хека сайылык бар. Ол онно кыстык тутта хатыбында кайттар бакканча. Онно рахсыкка бара көрдө кунары. Эту билеген мен хана бар. Вот деген кыллар кыртак. Оны поддержкалы яқтырында да олық сөйіп, білігін сөйінізі. Жон өйті өте, сөйіліқ болағына ғырын сейін, үйт қатшыта біліне. Мен үйі атаққын ұзатпалаты бар болар құрдық. Спорт үлен ерікін ағатты, мен үле спорт дейбі. Үлеға қамсада ғыджаған астығын мен. Құрғымын бәлім құрдық құрдық. Конечно, ол определенный туақпын жарықтан яқтынады, күрақты әр болақына. Дуваки барар болақын, дуваки келен әрсікті. А так, күргуғын физически тыңнақ болақын, үйте қамсы хүрдер үйлі үйті бар. Дану хүрдерін әр. А так, та әлбақты тенистегіне бәйін? Мен да. Оттай тәбінде бұ. Бұ күрдегастар тенистелер хүрде біттірігер бұ үйлері әкін ол күлупқа барамын хүрде бұтым. Ану арқын ақын әкімді күшті бәк. Оттан бир кинг күн бара мен ите таңлык тилхат. Улак би булып булып ката оскула гоня бу тунана кенжевне улак. Тунала улак кария жав тилер да андай дин. О катта мен андай деп ите бу манда жок ушкай ке кеп бинем де. Оно ни бу наш ве сеп күгүн улак. Сиендер бер ге якын барабын ке. Бүрөт ха жевне тан кыра кыра. Улак аттырын быйыл токтап тура. Студенттер бес ого. Студенттер бар бита. Ол кенеттен перерыв. Билеген десатта неген сыртжанлар десатка. Туга хаты бұл барытын өрет ахты. Десатка сөйтпеденлер. Денис күнінен барғытын еға дәлейбен, дұрубай болың, жылақ болың. Аллақ только перерыв баран ең әпті. Денис болың, үлі болың, олақ құттанымын. Ирақаттар ұныры әл бәктір кінам баран. Онен санаан иштеп кыргыян. Кытатын сакайрын хайындарын. Хетте он пьес бинер турду. Бу рохаспа. Шөп приди. А мин Матвеева Елизавета Степановна демин. Тон бутиги сонтарын говоршияга скола берин айдын тократ койнабыту. Ага, он тон келен те намга үлет болган келем баран. Тебе ты говоришь, что на лагерь ты босса, но он тонче, тебе ты куда куда ты ходишь, ты сагалан, он я бар бабит, но он тонче, нам уга, хаме ты не дак ты он я кто дойдем нам голар, он тон бия босса, но он юбдор ты, чурок чуга, бий динегар кубоктарерин на месте лежит тебе, он тон на халь бак ты сагалан он юбдор бия хоти горнайдер Радамир. Так, дамир сидеров так. На халбе крохтей мы тогда на беге он тон халам был. Сулга хаста да варарити бит. Ага, он тон
тону бу густен күмскәне мен күрәкте һилдәгә табарлар бардыга сыҗаты бу. Тон бихи сахар бүтән тон әйбәт сиди кеткән оңыу тукта бак. Бирене корны теле үстә оңыу җавыт. Онна то бу күрәм җагыттан да идәрәттән дә тутылга хук. Тиһи бары оңыу сиптә. Күрәме даже бигене ти каяс калагын бейттер оңыулар. Бәкки оңыу, тамасвай оңыу. Спорт көрүнгө боларын деген бекетин дагы өйдүбүт оннотон бекет өйүбүт онна кыттаты деп. Бутун Россия барачтык тутаганда көкрөктө барында мында сагынын бести лак болон мен тирине куддук. Барны то призер дан мистели хан келечек бит. Парага деген үсүмө неме астада мистес бит. Бүгүн болганы неме барып бутун багарабыт. Бұдырын нәрі бар батақпыт. Нерінгіріннен, Владивостогынан, немете дәңі осы көріктеген дегер. Бұйыл өтін пақа білді бәт. Бар еміз көңірін кәйектерден түбелі көн жауыт. Тоб үшін тіп майғы болады. Россия қағыз местені ұлап жүрген қапсан? Россия өттін 200 местені ұлап. Қаста қолыр бейін саспытырынар, олар күрдәне нәхара манлык тоқтаба күтөт ойнугут. Аны хамсаны нәһә. Аны тонны эн бең сити ерегем бу батак мен бең дуру яң хәрәк җагын. Аны тон арас җоны күтте бисәгән, арас җоны күтте алтыгын, арас җон ойну җон көрәгән, аны тиһи көрәнемье интригән күрдән хайдар. Тон билен хасас тақны аны тенс ти тогот тинск амбастык кетип көмүрөт. Отон намга амбастан күрөктөйгө намга урожай күрөктөй дер болот. Амбастан экен топ. Эл окөр кетем болот. Биз сеттон астак кеттон бир уже эттендим. Онтон ой бегенде такка алтынча лакы болгон кылады бастак. Ондо отол оскола ондо оголор ар хайны толлар эти перемена кемиге дарды. Окум барам бини улахан улаттар ишүдү көнүрлөр оголору ошолот пе болатчы ондотон ишүдү ойнап таңга берин хатыр оголор инди нарар баттар онун деги котторун нар таксан кер болар. Отон улахан ишүдү ойнур жөндө бакты көнүрлөр эти. Просто ли ой кадыр багалат. Ондото бетинис көрүнгө Горскованын да кырдыққа меха хамы хептяқы ойны бүті. Меха епті бүхет деп құлды құлды. Кейін туаға көстер бүтті, оны құрылдар деп. Мен қая көрінгі жүгі ең қайда өлігет болу құнсәбен, қайдақ құлды спіртемінен көрігінен жарықтыңдық қан әбіңден оны ме құрылдар бүті. Оны құлыр мені теніс кәнеді. Олен бәйім іс сүрі то көйгерен бул бакка мен келен ойнон тиритен корутан барыптан бем астанамын. Мен тоо деле кыме. Бем утун дисаты бүтөт жүрдөн соң нам ул бир сонуш киса кавейсе дебит. Но бу токтоотун мага якыл болду. Анын бүгүн же биолог бижарык же одну көрө токтоп алып жатат. Тондон бебит астанабы тондон ки дуру битер тоала кылдык. Мен арыжы баккан оны теңисти барар болгонда токун бардын түгөн батон ороон түгө онда барар кер уже бизге кайтырдын аты күдө калып куду болгон анан отон бу көрүнгө эдериттен эмериттен тууга убак бар сөбүлөктөн нада бар кыттыктан нада хоббиң остоктан нада онотон самый массовый кыгындар айындар оңок кесеп жеге бир стотурда да эки кеге болгонда аны оңок кесеп калыр онун хамы тоб би хаса хайдыгыр бутумны дойдуга тохтак көрүм болот эсепте көрүм деген анда билин ден сайды деген айтар турбат надо яны ото тени сайдырын тутугур ген билин оглур жертыныктан надо ус колага физруктарга индикке частак бирөтө болгон ашы болот э олор Тирене хантанер келен касыр огону набордан ойну да хатыр оно оглору кайдыр багыр бак утуктар отон оскола физру гетер бол уже обязательно бол гетер бол бат учонун о төнүн бакке кыттар учонун биле ойнооч бир онна
тимик тикеринге хог элбакке тему барданан эмир элбак шуэси тихле огняшлы барбадылар. Элбактан бу бар элбак болар болмады. Улутын билинге дерчет нахар компьютер колор олла. Оно бураган бужарык нахашуй болур. Тиренедер үлелере син условия бар кутук. Подростр хол биеде күрдөк условия бар. Но бидин оглор би тирен ярканна хакыра дендер үлектер баалдар. Олор намга каста чүрөчүн өтөн бит олор баалдар бар. Ким тутууга, ким ток катын токойлар. Но хаалы хаалам бир биттер болор. Оно оно дача кен айна баркар. Это он бит хастахтан, нам улыбнуться хотят. Камин, когда кану школа тогар, хотя скласка, алтон хотя хлака юрне хотят, мы амбастан ракет кану топотом, онна аньюретим теннистирети бит, онта на школу не битерях перде онну теннисти хотят битом, а школу не битерем баран производство лели хотят битом, икехл, ол онна менар постоянно теннистиретим, онтан кенеки тахтабитом. Вел болан оғлынан қаян, оғылыр ұлатықтар көрдірі ойнявақы хайды бұтым. Онтан оғылыр ұлапыттарын кеннеттен, Тиматвеева Елизавета Степановна, оны Ибдекес Староватова ойнюларын көрөбін, Лизаға нар хайды бұн сәсетті олар ұбыт. Кені нар теністі бардым деде барар, мен оны күмсырабын ағай, олақ барықтын наға бағарабын. Но пока не решилась себе курдыхар дебютом, он там бир күн Елизавета мяха эргеркет катын остатын начало гаракет кам да богатып алды. Улассы бута жоонна мартыбыт. Я мен өрүнү көтөр барыстым. Ол бассам мата начальный школага залга аны бут. Он там улата мен кенери баты хаммын билингенге дылы күндүгүн өрдылы постоянно аны жабыт. Канны багарар канны тенис болдорун эттибит, бары тутус бутунан барабыт. Району республиканы Россияны дәлне востогы бартын керебеп биттек. Онны көйнямыд оттан Россияға бара хайдебіп бұд, онны бара хайдебіп намтан төрдөө болан бар бұд, онны бары төрдөө медалі қалбеп бұд, онны парнай әрізірек көйнямын финалисты бол бұдым. Хамай үшіме тұқ бұд ол болла бейін сеті хейбіт. Онны дәлне востогы болады востогы кетті. Призор дабытым, әме парнеры дырәккі, онна бұрнан қорықа болбыты бар әме бидді. Онығынан дәрне бастықы үсті күлләк призоры бұл. Онтын республикаға районға бартығыр ойнығыр деп. Бүгінгенге дір ойнығы бұл. Тенестер наға жүгі. Лақт кейі движение, қамсанағын, қараған мәшік көрергер мандық әме зәрәт тоқтыр. Зәрәткен ұрыр деп көрді. Қараққар әме тұғалақ, сөйекқа, религиер атаққар бартығыр тұғалақ. Улен сөбілуімен, онына хөбілен ойны. Рух болеболдыр әтім, конечно, онында кәндікім ойнава болдам, де, ожын сағырам бар. Теніспер дағымды сағырам бар, кәлпетім ол оғыларым ұлаппыттарын кәнді. Жаңын қастан қасы асқырады кетті? Хәттіс қыласы көбеліне әйтім, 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 Оны олаттар оғы ойнап қаттыр әті, оны оғы барта ойнюр әті. Оны олақ білдесіған, тарасыған сен бір ойнюр әті. Онтан оғы комсомыска пөтепкен өлелі барам барамын, оны уже бәем лидер боллам дей. Олен олақ олаттар әті тәңге ойнюр әті. Бәе, жонна күрті әкеме мүтіністі оғы күрттан? Ох, бейді дағыны теністі. Семмін өреттерем мәнді қоракқа ойня тахаты хедді бұтып. Мастан Миша Михаилга хайды бұттар, Антон Артурга хайды бұтар, онын ол күрдік ұлатым барам бұраға кәс бұты. Үйерағым, үйерақтар қағылдамын, үйерағым да үйерағым де. Сақ
хасирин тенихат он бияхат шой бай сайдан ор хайдан бо хайдак я аньюран хашуга тем более ветерана бо блин батча хаспатер дала аньюи дебат эдер дере мне так канака нерендер хашуга мастер улаптар данно бот оно улакастана бот тенис тух шо я вам тэвон тух хлавде улакпар де улакпар оттан позитив тенис тени хиттим дааны мэшиктэхэн хиттим да кашигалана тэхэп Кыскаға білен дағаны Аллах ұңырысты бұтта барын айнығы бұт. Қуанне толдар, залдақ бұт сәріні. Қуғағаны дем бұ намға бейеға тренер біз суық. Енеген ан оғылар бұ көен айнығы бұттыр. Енеген ан бары бұ білен састақ дем бейе әрі айнығы деп бұт бақа. Онтан өте оғылары әрчер тренер дәқпі де біте болдыр. Бейі де оғылар бұттығы атын орын оғылардан қасықтар оғаты бұға тақсырлер болады. Ол қуаға құмықталады. Та хаме юрилях кеме доллар сия бар медалля халбепет прямо к сканнер баннер бутур бута бар медалля гайте тура хаска бутуна баннер оран тоттар онна касере халдакка нам тени сестра бар мустаммыт мен балык тирбин астына бут кын сайын болдум балык кахидже оно бир хай бир сыл бу алта чыгылага беген нам тени сестра бар мустаммыт подлеткага балык тивар бут онна приставип питене кракайда болдар онна шашлык баһрамыт онна айылган хачөндүк балыктар бут олан ондук тенис түгүн онну күмө билде чөндүк атар отурат ровно бу 6 апреля онна тан ыктыр эти битти ол ыктыр бит нахачөйте тенисистер бар бәбит мустамат ол эти ыкка билде жеп бит чөй бат жеп бит Ольга лапала, а так лачка была. Ой, никитин, а там бы ты не спит, Аллах, там бака, Аллах, бутон тахаран, калюне, тен калюне, а уедер тухара баратура рыгар бахарабат. Мен Герасима Вантания Прокопьевна Демин, то бирынан циттуан беспин толары хитяван, бюлюттен түрттәкпін, бюлю балаға читаттан. Маңнайге ракеткан ұтып бұтым, тон ұскола үйеріне әйтерін Василий Васильевич Соловьев өріппеді ұча ұттын туақ екпіне ракетка да болуды кенегеннен неген цеткен ұстам мұт ұруақ қынне, ұруақ бұйығы, туақ тенистен бәрі бітеміт білбіппет. Онтан ұлық бұран кәйім бұрамын қораққа, білу қораққа көхін кейрен Сырыттақ бұна үліксі әргейі солуса көтсін. Түгіні жақаттыр алырғын залға келді ебеді. Жоны түккірдік барамын залға ұңақаңыздай бүйі жібіті. Мұнта хинтон өренен кіратайыптар үліксі әргейі сүварете састы бір көлені жаммұт. Бары білгі жам тұқтан хин өренен бұл ракеткіні тұтан бұл мәчік бәрі біттен білен тұн ұны көрінмедім. Онтон анам сахарам баран алтуан ақпараты бұты ұққа екізге көкім келттім. Тоны хүрдіған қомайхан абытым. Оғы бұл кенсерге бардым. Мен кем ол тенескілі ағай, кем өреті ағай демін. 50 лет спортзалға онны жынныр занимасыған алдыр өдемін жәбілі бағалақ, маскаттар дебеттірерді. Онны бараммын, үңайым мен. Испирдонов Михаил Валерьевич тренерді жерді. Оны тұтын кені меген бұқы жағыскен енде баққа сыразы ұлан техникаға онына кені ақы өрімді. Оны мен кені ақы олыған мақтылақпын ұттын хен. Ары яғай күрді жағысты болар бұн бұл алтығымын аспыт жөшеді болар бұн сен бұл маңнық тұт етін нүк тұт етін хен өрінеммен. Сонтан хен ары яғай онық бар бұтым. Оттан постепенно Өренеммен ол онына хиджаммын, уже командаларға кіттан, еңіннен чығы бұрдык. Тенесіз тренер олаттыр кітті білсен, онтон доқсыңа занимайсы кінен. Жанон тоқты хүрді кеңнік көңнік барыларын кітті білсен, мен оттын білген әнмен де хиджамын. Нам спартакиадатыгар мақтанығын Карпов Нүргүн Васильевичке
кине кинемия чкает у меня судья надо было судья лыгнду девидер, а мне то на спартаке да барар богато, я барар деньги, он на варам он сидел, а мы на там был блин я гадала, с этого без пентолог падло то судья лыгдеван, республика скай первой категории лах судья был, то он и кидал то дети Азии судья ладах пти. Оның ұлық біле маңнай Йокускайды келер бір ұжаны тенистен бүттем дейін ауыдым. Набыр өдісі сайттан ұлық жа даже судияға дейе, первой категориялық судияға дейе тұқтадым. Оттан бұл мен тұққа жерім тениске сүджерім дейін. Бәбір тұғылағы оттан ол мен ұлығым тұқты көбдірім суаққыным барын. Оттан бәйім хасырлақтар бір хемесі Ине намыты первый де месте бар, второй де бар. Че окнамыры үксе, мені өз месте. Ол дошыға қалывыру бөйетті, он 5 пінт олық бардылы. Аракет күні тұтан, кіреме жеге сатсығы дерім меқа бәбір үшігей. Оны тұн дұрубием тұпсырын түхір. Ол ең бұл білген мақтанан үмін бұзалы. Залғы жаммын, спорды күтті тұғырдығымын. Икі олықан өріні олық мүтчі көтті. Оның бұл жерігірер ден олық сасқыттан тұтылуғы құрдық, қанық бағарар сасқыр тиенгенен үскетін бағылақ болаққына әтсін ділесіге тұғы бағарар сетей әкін сөп құрдық. Тұбы білген тұқпын дұханы бұн ең бастына бейгін арыбын сасырда тұрамын сіпе әлгіне қамы бұн. Дейдіктік оның тұн дұруы бұн тұпсырады. Ота қайда мүкінамын аны көйінні дұлы залғыты нүбі кейден бағылақтын. Республика теніс сайдарығар ұлақын ұролын ұттын. Менің санық бар Василий Терепенович ұғырар бұл құлыбырайым мен соғырым ден бар кені сылайы бұл оғылырға бұл турнир ғытарады бар. Даже дойдутуар барын ғытар. Оны ұттын кені білі әппік әділі. Теніс тұғадием барын мұндық кітабы кейі. Менше осының ұлыс тренердерін қайгеқпын бағарыпын кенілерден ұлық бұл үшігей келін құлыбыры бұл кербашап кеннер тағыстылар, наға жөй бабалары әтчейін. Тағы өхәу үліптен тағыстылар, кандидатиын болылар. Оныттан тұға тренердері үбден өлелілер дейін. Оныттан бұл Қорат тренердері қалбаттыр деу түхі қылырын ұты үлігі әдігілер. Туғанна мен бәйім тұқпын, әтекпін бағырабын бұл Сидейскай коллектив. Беге бұл Александр Алексеевич салтызынан тұқты үрді әгілердік, әйдімнердік, үшей бәдік сплошон әйдік үлігі әдігілер. Туғанна бейіға білігін Российский категориялар судьялар бар болулар. Оны құлыбыра ұлыққан тұғы құлыбыра ұныраттан кейді дұғық бәйбіт жұнық бұлсалайынлар ұтықтырын дөйіп күрдіп болы. Александр Алексеевич салықталар судьяйский коллектив үлелен үшуей ұрывыңе дейді бейге. Оны секретар Миша. Олық үшуей секретар. Бағылабыд. Оны айту алаттарға олы мақтанағының бін. Тон бары тренер тұқта судьялар бары олық әлілік бәлерін тұқтарын білер үшігей судьялар дейені. Кө осының кәлін осколог олары хен лаппа тақсан әрелер. Туына бір әдәртеттен самы үшігей тұн ойнатшы Ольга Тихынова дейені. Туғалаттар гәл бақтар, конечно, оңыр олаттар. Күргіттар, ғайықтар да болар өтті деген, пастепенна тақсан еқтар. Күрілі ақ ұндыңмандың маменнері? О, тұн бияқа туаққа дегіпіне бүліге кенеге құрыяр кейі, раға қалың ба кенеге болу, еңін раз анекдот бұға болатшы, еңін раз күрілі ақ болу ғанелар. Біле Нұрбанның сұнтарынан үлелі теністі жәрімі дұнытым бағам бұла ұнырықтағы жәбі қобы бұға. Тол бір күра туақ жәбі қобы дейін чүкарға кім үліксі әргейбіз қаратайыптар насионы дейма
мен болам бир елге түстүбүт. Ол түсүп улгом ба жалагылдар. Он түсүп кеннем оларга аны түстүп төрдүгөдөлдөр. Эмне касты ке? Ону бир огоңор иттен. Ха оглар бай хаттан келет деди. Билүттен деди. О, я ырах тертен келбек кет. Кыжыктак болан келек кетти деди. Оны күлсөп петнасы бик же кыжыктак болуп келе жоот темин. Онотан теңиз кеч кыжык. Мен кылыбыра билеген бу ама Аллахына тан биле эпкеде кыжыгым канна батырай зал көрдөм барыктым багарабын. Кеди дегенне арасын ним доктор баанлар итини кылыбыра Алексей Геви, Саша Осипа, Наса Каратаева, Дима Каратая, кеп сектерин жеп. Анырктах була, анырк идея хобо бего була чебет. Тоонна биле хас күн була на цас Денис открытиета ден бара була чебет. Инегина мыт ойурга моё кылы бара чебет. Онтон күн чебыдага үйе билүүнүн барата биле робуна границага тиемет. Көсөмме демет сезон сабыта болан. Бирок алар курду кабыз караңага ытыстаганар караңага. Сахаң ачыпт. Онтон күлсебит отугутта эркелем беремит. О оглар бу менне кечерлер болду. Мөгөт деп бери байжапты. Тоны Федор Федорович. Онны жайлан андыра. Арай хобо кебит үемен ар отутагына. Он пия өлө юкүндө дийли. Кимдөлөр электөйин. О кимдөлөр электийдир. Он туй бакса дөлөм барандыр. Истибет ини кана хонда. Түм детектерине истибакка аха турур дебит. Хетичек деген раз жабелер болатчылар анда. Сахарын тени хасай дөрөрт мен тугунан заллах пополлар демин. Тенечи улок куру каган токумулбат элбек багы туга тени состоло турур болдар бетти болот дегим. Миштама. Тоня вот там дегин билерин хатар 40 бунун көрөм тоо болсаңа зал кирбит ден. Тоонна токпар судействага тенеги таптачыларга тренерлерге бирегитер тун уляга тиеси дегени оны клавны дровьена дровья бар болгана токпары да бар болу. Эдиптик.